Sabiba, n b'a la. Ali Soxota, Ali Soxota. N b'a la. N b'a la le, ali n b'a la, ali n b'a la. Hey, hey. Hey, Ali Soxota, hey. Hey, hey, hey. Hey! Don't worry, I think I have to change. A baraka, a baraka. Ali n b'a la, ali Soxota, ali Soxota. Hey! Ali Soxota be. Ne ko wo kabina ka ne ya me. Very good. I bari saayiŋ, i bari niŋ ntolu siita rek, i ye a fo. Mañewna, jeex na tàkk tàkk. Toujours Soumaoro Kanté Bonto. Hajaratu Baytullahi. Jamaa Jigi Haaju Wase. Alas Bonto. Kele. Ɲiŋ mu la, i be a dii la moo la, niŋ i be diyaamoo la, n be a saba la. Hello. Ali be ɲaadii? Ali be a kaŋ? Good. Yeah. SM, let us have it like this. So, niŋ ŋa meŋ soto diyaamoo la, Maigo be waree la. A be waree la. A be waree. Baadi ɲoolu demandi haa. Moolu meŋ be looriŋ jaŋ, fo i maakoyi ŋa loo ko. M baaɲolu le wo ti, m baamaolu le wo ti. M baaɲolu le wo ti. A ye a fo. Nañ, ana SM, kaay ñu ñëw jël ñii round. Waxal ma ñii, ñu may ñu, ñu liggéey. Nana, naa mo mi daal round la. Kata naŋ, kata naŋ, kata naŋ. Yes. Karafa Sonko, the campaign manager, UDP, right over there, the Keba Kinte, Karafa, chairman, i be ɲaadii? Busumbala, there. And then you have Yaya Menten Sanyang, the honorable member of Latrikunda. You can see Kima again, the madam and the first lady. Bari saayiŋ Alhaji SM. SM, saayiŋ ko, n futata le right now. Yes. Feneti, luwo kono, i ye a je le ko maaɲaa ɲaameŋ keta, kabiriŋ i be honorable dundi la. A semboo warata, kontaanoo ɲiŋ semboo warata. Assalamu alaikum, Busumbala constituency. Assalamu alaikum, Gambia. Assalamu alaikum, Banko. Yeah, once again, Kima, komi n ka a fo ɲaamiŋ, ŋa a fo i ye ne, n ko i ye ko ɲiŋ te ke muta beŋ ti, anduŋ a be ke la beŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la beŋ baa le ti, anduŋ i faŋo ye a seedeyaa la le. This is Busumbala, this is Kombo East, daamiŋ ye a loŋ ko politicien baalu le be jaŋ, Amfansu Sonko wolu bee be jaŋ ne, Aji Ɲaamu Ndaw, Jeyi Yaabu wolu bee be jaŋ ne, niŋ i naata a jiibee, so wolu kooku niŋ i dunta a kono rek, i be a understand exactly, a be ke noo la teŋ ne, a te ke noo la puru beŋ ti, Kima, a te tereŋ noo la, exactly, a ɲanta ke la teŋ ne. But niŋ i ye a understand, honorable le be siiriŋ, aniŋ a la first lady, right over there, and then you have another honorable member here, Yaya Sanyang, miŋ ye a loŋ ko wo le mu, komi n ka a fo ali ye ɲaamiŋ, exactly, Kima, ŋa moolu domandiŋ domandiŋ taa. Yeah, ŋa moolu domandiŋ domandiŋ taa. I ye a je le. Wo le mu tooɲaa, paa, wo moolu ɲaata, bo jaŋ, bo jaŋ, paa. Ɲori, ɲori. So, wo le mu honorable member, and then Honorable Yaya Menteng. Yaya Menteng, right over there. Yeah, exactly. Alhaji Keba Kinte, Alhaji Pa Sambu Kante, Alhaji Pa Sambu, the elder, UDP la keebaa kafoo la president, wo le be siiriŋ. UDP tuubaa le be jee. Exactly. Dindiŋ feyalaalu si jee. Exactly. Keebaalu mennu ye a loŋ ko wolu le ka duwaa ke. Exactly. Wolu le ka kuu londi. Exactly. Wolu le ka kuu londi. Yeah. Wolu le ye ɲoo tambindi. Exactly. UDP kono, i la duwaalu te boyi la. Woto UDP maŋ ke feeyaa kafu ti. A maŋ ke tuluŋ kafu ti. UDP maŋ ke bankoo tiɲaa kafu ti. No, no, UDP mu bankoo, kafoo ti miŋ ye a loŋ ko a mu bankoo cokiriyaŋ kafoo le. Exactly. Mashallah, ɲiŋ ne ko Mama Busumbala. Wo le be siiriŋ, Mama Busumbala, Aji Yaamu Ndaw jee Yaabo. Yaamu Ndaw jee Yaabo. Exactly. Ate le be siiriŋ, miŋ ye a loŋ ko, mashallah, ɲiŋ kampeɲoo kono, a ye loodulaa baa taa, a ye kata baake. Ate be siiriŋ jee, woto ɲiŋ mu dulaalu ti, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, exactly. So, ŋa layinoo futandi rek, ŋa a yitandi, puru moolu be diyamu, ŋa a loŋ ko doolu fanaŋ be kooma, bari nte bee taa noo la, bari ŋa dantaŋo le meŋ soto. Yes. Wo tara naŋ bare dambe tanna te maa fo la. Yeah. Ŋa musu kafoolu tandi. Yes. Yes, Honorable Keba K Barrow, Kombo South MP. Exactly. Yeah, Kombo South. Exactly. Wo le fanaŋ be siiriŋ, ate fanaŋ maabeeta jaŋ. Of course, and then I understand that's another Kombo East Honorable. The name, Mr. Sow. But let me tell you something. Ɲiŋ mu Honorable la luwo le ti. Yes, yes. I bee le ɲoo kumbe be. Yeah, Honorable Sow, Kombo East. I bee be siiriŋ. Kombo East, yeah, Kombo East. Ɲiŋ mu Badiya Coko le ti. Yeah, yeah. So, ɲiŋ mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko, exactly, kima ko miŋ ka a fo ɲaamiŋ. Madam Chancellor. Yes. Abi Bangura. My madam, right over there. Madam Councillor. That is mine, my own Ami Bangura. Ami, you look beautiful. Fantastic. I la dookuwo sembeyaa ɲiiɲaata le. I meeta dookuwo la, wonte biti m b'a fɔ la, nga cɛ gaalama. Fi nga jàpp foofu la, jàppal ba mu dëgër, bul bàyyi. Na nga puus muy dem. Yaa moy dem. Yes. So, you have so many honorable members here, you know. Wo le ye a tinna n ko nte futa la moo bee ma kooma. Bari n be jamaa taa la. Alifaalu be siiriŋ kooma, minnu ye a loŋ ko wolu keta moolu le ti, minnu ye a loŋ ko i ye dookuu baa ke ɲiŋ kuwo kono, i ye kata baa ke jee. Ɲiŋ ne be Sukuta. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le mu tooɲaa ti. Mashallah. Ali faŋolu le ɲaa be a kaŋ live, ali be juubee kaŋ, komi n ka a fo ali ye ɲaamiŋ. A maŋ وأعنا فتنة توب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها So, ni ñu def rek. من جميع الحاجات. Nañ dégluwaale. Nañ dem fële, yaa ngi am, naka Sabally. Binta, Ramu Sabally. Ñooñu suma yaay leen. Wolu be mbaal leen kono. Exactly. Kantuŋ ko niŋ i ye a juubee, Gas mu m baamaa le ti. M baamaa ahan la. Wutuma m baa wala wala. Bari. Yes. Wo le mu Binta Sabally ti. Yes. Musu jatoo le wo ti, Ramu Sabally. Jata musoo le wo ti, Ramu Sabally. Niŋ a ye a tutu le meŋ ti, a ka loo wo le to. Yeah, exactly. A buka lafi moo ye a tutu jee. Yeah, exactly. M be a fo la le ko ŋaccee ŋaalama. I ye a muta dameŋ to, wo le to mu a muta a ye bambaŋ. Bari ɲaato damandiŋ niŋ i be kacaa soto la le kodi. Wo le mu tooɲaa ti. Honorable, I will give you honorable today. Yes. Yes. Can I give you honorable? Yes. Huh? That's the campaign manager. Eh? Yeah. That's the campaign manager, Karafa Sonko. And the chairman as well. Chairman, yes. Keba Kinte. Keba Kinte. Busumbala la tundoo le wo ti. Right over there. You can see him, Francis Sonko. Yeah. This one. A lot of honorable members, a lot of VIPs, you know. But you expect to see them here. Yeah, indeed. Obviously, they will be here. Indeed. Because today is their day. Yes. They have to be here. Yeah, they have to be here. So, what we're going to do is, duwaa be keriŋ, we go at the back and see what's happening. Ka naa Busumbala constituency la program attend, bii kendoo ŋa i welcome, i ye naa i ye futa i sii. Yoo, m be a tandi la moolu la ko bii cultural music entertainment o le bi jaŋ. Jaloolu bi jaŋ, Mandinari cultural group. I bi naa, i niŋ moolu be tuluŋ na, miŋ keta keriŋ naa la moolu ti. Jali donkoŋ bi jaŋ, jali bi naa bii, fo a be suukuolu la la, fo a be donkiloolu la la, bari jali bi naa la a ye mayikoo muta. Sawo band bi jaŋ, miŋ keta, yeah, bari. Bari hoteloo la ɲaato, ha? Yuba bi jaŋ, Yuba ye naa fo fay, feŋ de saboro wo tu. Sorry, sorry. Niŋ i si a zoom noo le. Niŋ bota wo to, Gambia bee ye a loŋ ne miŋ mu UDP la Adama Bah ti. Fula foloo Jallo Jeere. Kiliŋ doroŋ. Adama Bah bi jaŋ, a niŋ moolu be tuluŋ na ka a tandi moolu la ko bii UDP a jarita a ye kuwo doolu la. Benn rek. Sama Sang group bi jaŋ. I niŋ moolu be tuluŋ na. Kemo Ceesay cultural group bi jaŋ. Wolu fanaŋ niŋ moolu be tuluŋ ke la bii. I naata a fo n ye ko kafu doolu le naata bari i too maŋ futa naŋ, wolu fanaŋ niŋ i naata puru ka moolu entertain. Woto bii ŋa a loŋ ko bii Mohamed Kandeh bii fo i be baara wuloolu doŋ na baŋ, fo i be reggae doŋ na, bari bii Mohamed Kandeh be doŋ na, janniŋ ka a fo i be a baara barista. Niŋ n bota wo to, janniŋ n ka Jaloolu kumandi, Saatee ciyamaanoo, miŋ keta Busumbala ti. Saakoma niŋ n faŋo faama, Nfansu Sonko. Bayiri niŋ i ko Nfansu, Gambia bee le ye Nfansu loŋ. A se n diyaa Busumbala Almaami Alkaali tooyaa la, ka a fo luntaŋo bee bisimila a la saatee kono. Wo to chairman, bari Busumbala constituency, n maŋ kontaan. Chairmanoo kana maŋ buloo ko sey, Jale Keba ko, ŋa sey. Programme ko. Aywa. Ali loo domandiŋ, ali nene ka taa noo ɲoo. Next, ŋa jox ko mic bi. Hey, bu leen yàq, bu leen yàq suma mic bi. Ibera. A ko koyra kono deñaŋ. Bebe. Deñaŋ fula. Wolu ina del na. Waaw, yaa ngi sañse li nga ceeñee nii sa bopp ni. A ka ɲa. I ni baara, i ni baara. Ni tamit Busumbala bureau. Da nga war a control mic bi, if not, gars yi. Allo. Bismillahi rahmani rahim. Allo. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Bismillahi rahmani rahim. Hey, Pa, hey, Pa. Oya ma Pa, ay si Rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be naa la Pa, mu ne. Abule, ma yɛlɛ, a bɛ na. Feŋ wo feŋ futata Busumbala kono jaŋ, ne ka sila ni bɛ ko. Kabiriŋ Honorable to ka naa jii Ousainou Darboe, ka naa jii party leader la, ka naa jii a la député, bee kontoŋ jaŋ. Bii, alhamdulillahi, Busumbala bii n kontaanita baake, Busumbala saatee kono. Niŋ a je n ko n kontaanita. Niŋ a je n kontaanita jaŋ, biriŋ celebration fota. Biriŋ celebration fota. Biriŋ celebration fota. Ko ŋa naa Busumbala jaŋ. Ko ŋa naa Busumbala jaŋ. Ko alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. N be naa ɲiŋ wo fo. N be naa ɲiŋ wo fo. Busumbala constituency. Busumbala constituency. Dulaa loŋ miŋ ye a loŋ ko. Dulaa loŋ miŋ ye a loŋ ko. Ate le mu power semboo ti Kombo kono jaŋ. Ate le mu power semboo ti Kombo kono jaŋ. Biriŋ ŋa quartier fayi. Biriŋ ŋa quartier fayi. Ŋa ɲaato soto. Ŋa ɲaato soto. Wo kontaanoo warata n bulu baake. Wo kontaanoo warata n bulu baake. Ŋa quartier fayi miŋ ye. Ŋa quartier fayi miŋ ye. Ŋa a jiki ko. Ŋa a jiki ko. Ŋa miŋ bayi jee. Ŋa miŋ bayi jee. A te ke la wo ti. A te ke la wo ti. Woto wo kamma. Woto wo kamma. Ka bo bii la. Ka bo bii la. Luntaŋolu wo. Luntaŋolu wo. Minnu naata. Minnu naata. Minnu benta a fee. Minnu benta a fee. Minnu wulita a kamma. Minnu wulita a kamma. A ye i bee salaamu. A ye i bee salaamu. A ye i bee kumandi. A ye i bee kumandi. A ye i bee jiyaa. A ye i bee jiyaa. Busumbala jaŋ. Busumbala jaŋ to. Busumbala de. Busumbala de. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Busumbala constituency. Busumbala constituency. Ŋa ɲoo moyi baake. Ŋa ɲoo moyi baake. Ŋa kutu ɲoo ye le. Ŋa kutu ɲoo ye. Kaatu niŋ i ye a je ŋa wo fo. Kaatu niŋ i ye a je ŋa wo fo. Biriŋ quartier fayoo commencé. Biriŋ quartier fayoo commencé. Président quartier fayoo. Kabiriŋ président quartier fayoo. Ka naa fo députéyaa. Ka naa fo députéyaa to. Ŋa ɲaato le soto. Ŋa ɲaato le soto. N bi ka taa kooma. N bi ka taa kooma. Woto niŋ moolu naata Busumbala. Niŋ moolu naata Busumbala. Wo maŋ fanaŋ tereŋ. Wo maŋ fanaŋ tereŋ. Busumbala niŋ Yundum. Busumbala niŋ Yundum. Baa kiliŋ faa kiliŋ. Baa kiliŋ faa kiliŋ. Miŋ be Yundum. Miŋ be Yundum. Wo le Busumbala. Wo le Busumbala. Lamin. Lamin. Wo le be Busumbala. Wo le Busumbala. Miŋ be Busumbala. Miŋ be Busumbala. Wo le be Lamin. Wo le be Lamin. A be Yundum. A be Yundum. A be Mandinari. A be Mandinari. Woto ntolu de. Woto ntolu de. N be baa kiliŋ faa kiliŋ. N be baa kiliŋ faa kiliŋ. Bari ŋa a jiki ko. Bari ŋa a jiki ko. Mohamed Kante. Mohamed Kante. Mohamed Kante. Mohamed Kante. Mohamed Kante. Mohamed Kante. Ɲiŋ palaasoo. Ɲiŋ palaasoo. Ala be a wati la. Ala be a wati la. A be a wati la. A be a wati la. Wo kuwo. Wo kuwo. Wo ye kontaani baake. Wo ye kontaani baake. Ŋa moo bee salaamu. Ŋa moo bee salaamu. Ŋa moo bee bisimila. Ŋa moo bee bisimila. Busumbala saatee kono. Busumbala saatee kono. Wo le mu n na kumoo. Wo le mu a la kumoo ti. Wasalaam. Wasalaam. Abaraka ko, subhanallah. Abaraka baake. Ɲiŋ ne ye a tinna saatee ye tambindi, bayiri ŋa a loŋ ko i ye a fo daa wo daa, a ka napu yiri jamboo le bala. Saayiŋ m bi naa miŋ ke la, union chairman miŋ keta Honorable Suleiman Senghor ti. Suleiman Senghor fanaŋ si naa, i ye naa luntaŋolu bisimila, bayiri ɲiŋ Yundum niŋ Busumbala le denta a la. Itolu loŋ baa kiliŋ faa kiliŋolu ti. Woto Honorable Suleiman Senghor, i fanaŋ si naa i ye kuma sutuŋ kalama fo moolu ye. Salaamu aleykum, naalalu bee. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ali too, ŋa ali kontoŋ. Busumbala constituency, ntelu ŋa kiloo ke. N ko ali ye danku, aduŋ n kontaanita baake ali la dankuloo la. Alamaa ŋa ɲiŋ jamaa jamaa ke jaŋ. I ko niŋ i ye kunko fita, i ka fiiroo le ke. Niŋ i ye fiiroo ke, i ka bindee le ke, niŋ i ye bindee ke, i ka sooroo le ke, niŋ i ye sooroo ke, i ye tindee soto. So, m be wo tindee le kono. M maŋ naa rally la jaŋ de, m maŋ naa politique la jaŋ. Ambiance be jaŋ. So, ntolu be jaŋ, ntolu chairman fuloo, pour que luntaŋolu ka i jiyaa. M maŋ naa politique beŋ na, ŋa fitiroo ke, ŋa fiiroo ke, ŋa bindee ke, ŋa sooroo ke, silaŋ a nafaa soto wo la. So, n naata pour que a si buñoo la. Woto baadiŋ Busumbala constituency, constituency jaŋ miŋ ka yep. Constituency te bankoo kaŋ miŋ ka ntolu yep jaŋ. A ti jee. Aduŋ, ŋa député dii jaŋ ne Gunjur constituency, Keur Massar constituency, KKB Barrow, Alamaa ye wo ti. Ŋa Hassan Touré jaŋ Bakau, Alamaa ye wo ti. Ŋa Ceesay jaŋ Kiyaŋ, Alamaa ye wo ti. Kante, Alamaa ye wo ti. Ntolu le ŋa a ke jee, kana sila. Kana sila, ŋa lessenoo soto jaŋ ne, Ajara Ramu Sabally fele, Keba Kinte fele, Kemo Ceesay be jaŋ ne, Nfansu Sonko be jaŋ, Jola Baji be jaŋ, Binta Touré be jaŋ. Woto, ali siŋo te bankoo maa. Député wo député le be karaŋ na, naa Busumbala constituency. Député wo député le be politikoo karaŋ na, naa Busumbala constituency, Honorable Sow fanaŋ ŋa a moyi i ko a be jaŋ ne. Woto, ala baraka, ali naa kafu m ma. Busumbala constituency politics jaŋ, ŋa ɲoo kumandi miŋ na, wo le mu ŋa ɲoo kaŋaɲaa, ko ŋa ɲoo muta baa kiliŋ faa kiliŋ. Ɲiŋ programme o, ɲiŋ niŋ muŋ niŋ Busumbala denta la. Ayyaamu Ndaw, naa fo fele. Ɲiŋ ne te kiliŋo. Ba Sambu Kinte, hon, Ba Kante, ala baraka, Ala ɲa dookuyaa ke doo kono. Naa tolu te ɲiŋ ne ke noo la. Bari fondinkee miŋ be jaŋ to, fo m be jaŋ bii, m be a fo i ye ala baraka. Fondinkee miŋ be jaŋ, miŋ ye ɲiŋ ne ke noo. Wo le na organizing committee. Organizing committee, ala baraka baake. Ali maŋ mere ɲoo fee, ali maŋ n na kumoo moyi, ali maŋ ke n na yaamarilaa kendoo ye. Yaya Saɲaŋ, ŋa a moyi fanaŋ be jaŋ ne. Kante, i niŋ madam, ali kana sila. Busumbala constituency la ali bambu, ali siŋo te bankoo maa la, janniŋ next 20 years. Ala baraka baake, ala baraka. Ŋa message kiliŋ soto, ko ɲiŋ clinic tiyo, ko niŋ moo ye kuu kendoo ke a fo. Ɲiŋ clinic tiyo a bele. Aja. Ok, naala ala baraka baake, Ala maa ka ŋa mal bismillahi rahmani rahim, ŋa kumfa alhamdulillahi rabbil alamin. Ala baraka baake. N ko, i ye n na samaroo domo, ite le muta. Chairman o le diyaamu, wo koolaa ŋa naa. Dukare Jaloolu, ali n so. Jaloolu, ali n so, Dukare, ali n so, Jaloolu, ali n so. Bulufeŋ baa fele miŋ ye a loŋ ko a fele laariŋ kafoo bee ɲaato. Miŋ ye a fee naŋ, wo le keta Honorable KKBT Kombo South, A naata a la dindiŋo donate a la, miŋ keta Mohamed Kante ti. Bayiri bii Mohamed Kante be ntolu le koto député buŋo to, i be a karandi kaŋ ka a fo a ye a ka ke teŋ ne, a ka ke teŋ ne. Woto Honorable KK, bii ŋa i tentu, ŋa i jayi, i niŋ i la loodulaa niŋ i la députélu bee. N be a fo la i ye abaraka, UDP le mu i ti, UDP le be i ŋaniyo kono. I ye a moyi daa wo daa, wo le ye a tinna i niŋ Bori Baa ka taa. Ali maŋ i meele i la palaasoo to. Ali maŋ palaasoo samboo sooneeyandi i la, ali be i bulu. Saayiŋ n bi naa miŋ ke la, wo loŋ n be Jali Jonkoŋ kumandi la naŋ, a ye naa, a niŋ moolu ye naa kuma kala fula siyaa miŋ keta jaliyaa karoo ti. Woto Jali Jonkoŋ, i be daa wo daa, i si naa futa moolu ma, fo i be suukuuloo laa la, fo i be mbarasi le laa la. Jali, mayikoo fele i bulu. Ite keeto, ite a sisira. Yo, alhamdulillahi rabbil alamin. Ite keeto. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Sulemani ye kuma fula le yitandi n na. Bari a labanta miŋ fo la n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, biriŋ a ye mayikoo dii n na, a ko ŋa suukuwo laa. Woto a ye wo miŋ fo n ye, n te tambi noo la jee la, n'o te n si jaliyaa fanaŋ ke. Bari a ye miŋ yitandi n na puru ŋa suukuwo laa. Woto n be suukuwo laa la domandiŋ, jamaa si a kalamuta, kaatu UDP, ŋa a kalamuta ko diina parti le mu. Woto diina parti niŋ a be keriŋ, i si wo ke. Auzu billahi. سيد الأولين والآخرين محمد. الأولين، سيد الأولين والآخرين محمد. سيد القرشي والهاشمي محمد. زين العرب والعجم محمد. Duwa, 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 duwa. Kalifa la kalifa. Ngaran jaabi moro. Duwa, دعوة مستجابة. من نار، أعوذ بالله من نار، بحرمة محمد. Awuju, n be tankoo ɲini la, mina seyitaani, ka bo seyitaani bala. Rajimu, seyitaani mukurabin feŋ ti. Hani munu tenta kamari mankuto. Lillahi, be Ala tallaahi, rabbil alamina, daafeŋolu bee Maariyo. Wa salaatu, Ala neemoo. Wa salaamu, aniŋ Ala kiisoo. Ala sayidina, a be n na kuntiyo ma Muhammadu, ate le Muhammadu baati. Nabiyillahi, Ala tallaa la annabiyomoolu. Wa alihi, aniŋ a la aaloolu. Wa sahbihi, aniŋ a la saayiboolu. Wa sallim, Ala maa kiira la kiisoo jilla, tasliman, kiisii bankene jamaa, jamaa, jamaa la. Aksamu diina ka be diinoo talaa ɲaa le fo la le, salasatun, wo le mu kuu saba le ti. Al iman, liimaaniyaa loŋ, wal ihsan, aniŋ ɲiiɲaa, wal islam, aniŋ misilimeyaa fanaŋ. Amma al imanu, ko muŋ liimaaniyaa maroo ti, tasdiku, tondiroo loŋ, bi anna Allaha, ko Ala tallaa de, hakkun, tooɲaa, batu mansa le maa ti, mawjudun, soto mansa le fanaŋ maa ti. Daɲoo maŋ tara, lahu, mansoo miŋ na, wahdan, wo dammaa, Muhammadu nabiyullahi, aji katabo. Mariyu nabiyullahi, aji katabo. Lima hajami fari wa fakri wa sudan. Hama sarama yurni lahu bi tawatur. Fanni, fanni, tala fanni, lin nabi Muhammad. Madiyun ka jaire kama iratulladi. Allahumma ya Rabbi salli ala Muhammad wa jami'u Rasulillah la yatasasu. Sima, mobile be jee? Jali, Alma sukuwo duwaata Ala bee teema. Ɲiŋ bee ka a tandi moolu la ko Busumbala constituency, ntolu be a bee le to. I taata ɲe kara wo kara le, ke n tara looriŋ jee le. Saayiŋ m bi naa miŋ ke la, wo le mu constituency chairman, Alhaji Keba Kinte, a fanaŋ si naa a niŋ moolu ye kacaa, muntaroo waati dantaŋ 2. Bayiri bii m be korontoriŋ, siŋo be ŋa ɲaa kaŋ domo la, m maŋ taa diyaamoo meŋ dii la, diyaamoo maŋ taa jamfa la. Bii dipiteelu la domo, a be foloo la jaŋ ne. Party national president, ate ka rap le, niŋ minnu maŋ a la rap loŋ, bii ali be a je la, niŋ deputy party leader, m be i kumandi la jee, i be toast la. I ka i buloo maa, yoo ye a ne ka niŋ Adama Barrow waacal, bii ali be a je la jaŋ ne. Alhaji Keba Kinte, constituency chairman, tariyaa i ye naa mayikoo taa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Foloo foloo, m be n na UDP party ɲaatonkoolu, m be i bee kontoŋ na, ŋa i bisimillaahi n na Busumbala constituency kono. Biriŋ n na executiveolu mennu ye a loŋ ko wolu le be n na UDP kono, aniŋ n na chairmanolu, ka taa n na honorableolu, m be ali bee kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ali la naa ka naŋ waliŋ. Bari ali ye hekkatu domandiŋ bii, bayiri ko mitinoo maŋ tara jee, m maŋ tara mitini kono. Bari feŋ dantaŋ bi jee fo n se wolu fo doroŋ. Wo le mu foloo foloo, Busumbalankoolu, Busumbala saatewo, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ɲiŋ mitinoo puru a ye naa jaŋ, ali ye ali niyo le ke jee, wo ye a yitandi n na ko ali be faa la UDP le ye. Busumbala ye a kele le, ye a kele le, ye a kele. I ko i lafita i ye a je ko ŋa i maakoyi, i ye n daani puru ɲiŋ kamma mitinoo ye naa Busumbala kono. Niŋ a tara i maŋ ke UDP 100%ŋo ti, wallahi i ye meŋ taama, i ye meŋ ke, i ye meŋ kele, puru ɲiŋ mitinoo ye naa jaŋ, i nte futa la jee. Bari ali ye a yitandi moolu la le, ali ye i danku. Woto m be Yunduŋu tentu la, m be i fanaalu jayi la. I niŋ itolu le ɲanta deŋ na ɲiŋ kuwo la. Bari i ye a kata, i ye a kata, i ye a kata, fo i ye Yunduŋu taa, i ye koye ko, i ye a yamfu, i ye a ke jaŋ. Woto Yunduŋunkoolu fanaa, m be ali tentu la, m be ali jayi la, ala barka. Hani m maŋ futa foloo de. Hani, m lamoyi, bii mu diyaamu luŋo le ti. Mennu bee be diyaamu la, ntelu la diyaamoo ɲanta fo la wolu bee la. M be meŋ ke la foloo, niŋ m bota Yundum, m be Banjulundinkoolu, m be i tentu la, m be i jayi la. Bii mu tentu luŋo le ti. Kaatu Muhammed Kante la gaɲee, a keta ɲiŋ saateelu le ye. Wo ɲiŋ saateelu le fanaa ye Muhammed Kante gaɲeendi. Woto fo n se i tentu, ŋa i jayi. Niŋ n bota Busumbala, n si naa ka muruŋ ka duŋ airportoo kono, ŋa taa Kubarikoo. N be Kubarikonkoolu, n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. Niŋ n bota jee, n be taa Makumbaya. Makumbaya ye dulaa fula le soto, Makumbaya saatewo kono. Bari Makumbaya fanaŋ ye sanca suukutoo le soto. Daameŋ ye a loŋ ko a be Babilon le maafaŋo la. Wolu la karitewo dunta ɲaa wo ɲaa, a maŋ nte Keebaa Kinte kumpa. I ye karitewo fayi le kendeke. Niŋ n bota Makumbaya, n be taa Kunkujaŋ. Kunkujaŋkoolu, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N na keekendoo bi jee, meŋ keta Abdu Njaay ti, aniŋ n faŋo barindiŋo, tabirilaa, kuubeekeelaa, niŋ i ko waati wo waati ali wuli, moo buka ate saabaŋ. Meŋ keta Hawa Bojaŋ ti. N be wo fanaŋ tentu la, n be a jayi la. Niŋ n bota wo to, n si naa Mandinariŋ. Mandinariŋ ye different dulaa saba le soto. N be ɲiŋ Mandinariŋ dulaa saboolu bee, n be i tentu la, n be i jayi la. Kaatuŋ i ye a kata baake, i ye a kata baake, i ɲanta loo la loodulaa meŋ to, i ye wo ke le. Niŋ n bota wo to, n si naa ka naa Kerewan. Kerewaninkoolu ye kara fula soto, i ye Kerewan siloo kaŋ soto, i ye Kerewan Babilon soto. Wo to, n be wolu fanaŋ kontoŋ na, n be i tentu la, n be i jayi la. Niŋ n bota wo to, n bi naa Daranka, meŋ keta Binta Tuure la area ti. N be Binta Tuure, n be a niŋ a la moolu kontoŋ na, n be i tentu la, n be i jayi la. N be Lameŋ fanaŋ, Lameŋ, alhamdulillahi rabbil alamin. Lameŋkoolu, biriŋ Wayee to, fo Sancaba, CDC, Freetown, Haariyalla, Teemasuu, London, Medina, Jalokoto. Dinkiraalu, n te i bee fo noo la, n te i bee baŋ noo la. N be i tentu la, n be i jayi la. Silaŋ saaɲiŋ, ali i lamoyi, kumoo le be n daa, n lafita meŋ yitandi la ali la. Ali i lamoyi, ali i lamoyi, ali heekatu, kuma kiliŋ ne bi jee meŋ n bi naa meŋ fo la. Ali se i lamoyi n na, kaatuŋ kuma le meŋ ye a loŋ ko n bee le ɲanta a muta la. Ŋa n hakiloo tu jee, ŋa duwaa jee, fo Ala se baraka ke a to. N be jamaa bee daani la. Adama Barrow maŋ haaɲi meŋ na, a silata meŋ na, NPP-nkoolu maŋ haaɲi meŋ na. Woto ko, n be Ala daani la, fo Ala se a siimaayandi, Ala se a jaatoo kendeyaa. Wo le mu Ba Ousainou, a la moo meŋ i ka a fo a ye ko Mor Sabally, a la Mor Sabally. Mor Sabally, i ka a kumandi Baba la Commando. Baba la Commando. Baba la Commando. N be ali daani la Dukare, ali ye duwaa a ye siimaayaa niŋ jaati kendeyaa la. Moo le meŋ ye a loŋ ko, moo le meŋ ye a loŋ ko a buka caakaani. A ye feŋ wo feŋ fo, a ka NPP-nkoolu niŋ i la peresidaŋo la jikoo doroŋ ne fo. Anduŋ i maata feŋ wo feŋ na, a ka a wutu naŋ ne ko ɲamboo. Ɲiŋ ne ye a tinna i maŋ haaɲi a la. Woto ko, n be Ala daani la Modou Sabally, i kana a pasi, i kana a pasi, i be looriŋ daameŋ. tara jee. Bankoo la feŋ wo feŋ lafita duŋ na ɲoo to, a bee fondi moolu ye. A bee fo moolu ye, moolu ye a moyi. A ka ntolu nafaa ɲaameŋ, ite faŋo maŋ a loŋ, bari bankoo moo bee ye a loŋ ne. Biriŋ jaŋ fo koyina, i bee ka i la kumoo moyi le. Woto Alamaa Ala ye baraka ke i la kumoo to. M bi naa labaŋ na meŋ na, wo le mu n na dipiteelu mennu ye a loŋ ko ŋa i gaɲendi. Haa, Adama be daameŋ, a pareeta le. Adama be daameŋ, a pareeta le, because a ye meŋ landi, a foota wo la le. A jikita meŋ na, wo te a bulu koteke. Woto alitolu ɲiŋ dipiteelu, alitolu le se balaŋ noo kuwo bee la. Niŋ ali balanta meŋ na, wo te ke noo la, ali ye tooɲaa bondi, wutu naŋ, ali ye a londi, ali ye a pempendi House-oo kono. Niŋ ali ye wo ke doroŋ, n lafita meŋ na, m be a soto la le. Ate be lafi la meŋ na, a be foo la wo le la. Alamaa Ala ye n deemaa. Ɲiŋ kafoo, Alamaa baraka a la. Ɲiŋ kafoo, Alamaa i solo kambeŋo la. Kiilaa horomoo to. Ala baraka baake. Kumoo be jamfa la le, bari a ɲanta jamfa la le fanaŋ. Ala baraka. Boy, let somebody come and chair the meeting. No, let somebody come and chair the meeting. No, no, hey, hey, how can you do that? Hey, sorry, Pa, wait, moo kana ɲiŋ moyi faŋ, continue, continue your program. No, let somebody come. Saayiŋ m bi naa miŋ ke la, m bi naa mammaŋolu ke la, moolu be sumiyaariŋ baake le, anduŋ bii maŋ ke sumiyaa luŋ ti. Yoo, saayiŋ m be miŋ ke la, ŋa a je moolu baloo be sumiyaariŋ, anduŋ bii nteŋ sumiyaa luŋ to, bii nteŋ siiroo ti. Woto Kadi Bajo, i be daa wo daa, i la tantaŋ jaloolu lafita i tantaŋo duŋ wo ɲoo ti n ɲe. Dukara ye kandi, a ye kandi, a ye kandi, a ye kandi. Sumiyaa be dafa wo la. Kameramaanoolu be muru la ali kaŋ koteŋ, kameramaanoolu. Yoo. Haa, kiyaŋ, kiyaŋ, kiyaŋ. Kiyaŋkoolu la dipitee felente a dunta de. Bari Madibu Konde be a futandi kaŋ luwo kono. Woto yaara faŋ Madibu le taa mu kiyaŋ ti. Ali buloo maa kiyaŋ na dipitee. Honorable Lamin Ceesay felente a niŋ a la delegation moolu be futa la. Honorable, you highly welcome to Busumbala constituency. Kay Ceesay ŋa naa Mande Mori. Saayiŋ Kadi Bajo, i be daa wo daa, n ka ite doroŋ ne batu Kadi. Kadi, a kana sumiyaa a kandindi. Media ko. N be baake bii kontoŋ na. Mohamed Kante, foroo meŋ ye foroyaa kanta, koo te moo ne la. Mohamed Kante, foroo meŋ ye foroyaa kanta, nene te moo ne la. Mohamed Kante, foroo meŋ ye foroyaa kanta, koo te moo ne la. Mohamed Kante jula, foroo meŋ ye foroyaa kanta, nene te moo ne la. Mohamed Kante, foroo meŋ ye foroyaa kanta, nene te moo ne la. Mohamed Kante, foroo meŋ ye foroyaa kanta, nene te moo ne la. Mohamed Kante, foroo meŋ ye foroyaa kanta, nene te moo ne la. Mohamed Kante jula, foroo meŋ ye foroyaa kanta, nene te moo ne la. Mohamed Kante, foroo meŋ ye foroyaa kanta, nene te moo ne la. Foroo meŋ ye foroyaa kanta, nene te moo ne la. Please, please. Bii kontoŋ wo kontoŋ ti bi jee, bee be play la le, dukare, ali ŋa ɲoo soto wonde ka a jaŋ daamiŋ, a ye daŋ jee, kana ɲoo fo ko tiɲaa, dukare. Busumbala constituency. Man, how many you said, bro? I buka moolu taa noo buloo kono. Everybody is going, coming, you know. Gis naa ko, dama ko bëgg a jël, dama commencé. Mun a ree. Boy. Saayiŋ dukare luŋ kono le, ali ŋa luwo fanaŋ bayiri. Moo bee be siiriŋ jee, bee kana fita ko maneke. Fanta, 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 teŋ. Fanta, teŋ. N b'a to sa, n b'a to tuuti. Yarama ma ko, n b'a to tuuti. Jani su. Ana Ibrahima. Saayiŋ m be miŋ ke la, ŋa a miira saayiŋ moo bee kandita le. Bari luŋ kono loolaalu, Dukare, ŋa luŋo kono keleyandi. Puru Rebun niŋ national president niŋ député miŋ bee be siiriŋ. I lafita ka donnaalu je, because doŋ siifaa keta ɲiŋ tiima jaŋ faŋo. Haa, Ibu Daawo. Ibu ye a fee doŋ noo teŋ. La ilaha. Anyway, saayiŋ m be miŋ ke la, Kombo East la Right Honorable Abdou Sow, Dindiŋ Mansa, Fula Mansa, Sow Fuloo Jallo Jeeri. N maŋ ke jali ti, bari n si jaliyaa kumoo ke i la domandiŋ. Bayiri Abdou Sow, n jikita a la ko niŋ alitolu taata député kono, bill fuuriŋo miŋ ka naa naŋ, alitolu le be a bayi la n ɲe. Woto Baaba la barrister, i naaɲoo miŋ bee naata jaŋ, ŋa i bee tentu, ŋa i bee jayi. Honorable Abdou Sow ka presentation o soto a lafita miŋ ke la puru ka a dii n na Right Honorable la, Busumbala constituency la, ali ye feŋ saaje. Busumbala constituency la ɲaa, Busumbala constituency la president, Busumbala constituency la mansakee, Busumbala constituency la feŋo bee miŋ keta jamaa ti. Baaba la barrister. Baaba la barrister. Baaba tandantiyo, muŋ ne keeriŋ? Hey, tandantiyo, ali loo baŋ. Niŋ n ko Baaba la barrister, ali maakosi, ali seyi. Niŋ n ko Baaba la barrister, niŋ ali maakosi rek, ali seyi. Baaba la barrister. Baaba la barrister. Baaba la barrister. Hey, ali ɲiŋ suruwaa tantaŋ kosi. Ali ka ɲiŋ Mandinka kosi ɲaadii le? Ali ko na waay. Right Honorable, we invite you to the floor. I la gaari presentation o soto, i niŋ i si naa, i niŋ i ye naa beŋ jaŋ. Ali ye presentation o ɲiŋ ke. Hey, hey! Okay. Okay. Jaloo siyaata, jaloo, ali kana wori, m bi jaŋ ne fo janniŋ suba. Miŋ bi jee, wo le mu ɲiŋ ti Rising Star FC. Wo le certificate o taa puru ka n na Honorable Mohamed Kante, ka a tentu ka a jayi. Miŋ be certificate o ɲiŋ dii la, wo le be ke la minority leader ti, Bamba Tulumbali. Bamba Tulumbali miŋ ka a maŋ laa ko Busumbala constituency be a bulu la, bari ŋa a prove a ye ko tiliŋ naani, ŋa député winindi miŋ ɲoŋ keta bankoo bee kaŋ. Woto Bamba Tulumbali, hakiloo tu Busumbala constituency to. Naa naŋ jee, naa n na député la certificate o dii a la. Honorable. Ali feŋ saaje de. Honorable Baaba la barrister, i si naa, i ye naa i la certificate o kamma. Jayele, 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 jayele. Niŋ i ye a jiibee, certificate o le miŋ ye a loŋ ko Rising Star Football Club, wo le certificate o ɲiŋ kerekere ka a dii Honorable Mohamed Kante la, and then moo le ye a dii a la, Tima, thank you, go ahead, please. Okay, okay. Niŋ ali ye a jiibee, Rising Star Football Club, wo le certificate o kerekere fo Honorable Mohamed Kante. Niŋ i ye a jiibee, presentation o miŋ be ke kaŋ jee right now.